A hmasa berah heti bangin caan pha kin petu kin Pathian a hming thangphatnak umtu seh. Tuizan caan heti bangin Kepong Maluri Zangiat Hum Sela i Pathian thuthang pha rel thil hna caan pha i man tam ngai i ang Pathian thuthang pha reltu in i sawmtu Herang Bawi te vumah siseh, i tu seh. Ca amah te daihsak hnak nin man lungkhim pui lo salai tu ngah cuang lo le i kawhhran upa ten khai i hmang thil hnak vum ang hnak tampui nei ing ti he a hmasa ah i ang hnak thu rel i hiam i, cetin i tu salai i le khaw Falam in Pontlang ah sing khawh. Si, kei ka hmin cu Reverend Cung Za Lun tiin a rak si i, i Sia Lunpi ti khalin in rak ko ṭheu i, kei ka khua hi Parte khua a si i, i Parte cu nan thei tlangpi ding ka zum, Lumbang kiangte i a rak si i, cule tu hi kei i fate i pali ka rak nei i, fanu pathum ka rat hlanah pathum kan rak nei i, maltla mal pam i a palitnak cu fapate tla si thei kan ti i, a palitnak fa kan nei nunau thotho rak si i, i tu ah nunau pali i kan rak nei i, mipa Pathian in pek lo si cu. I cutin tu ah ka nufa pawl cu Kalaymyo ah an rak um i, keimah lawng hi nak hmun ka rak si. Hi kan dungkum, kum 2024 December thla lawngah rak thleng lai ka rak si i, cutin Malaysia ka rak thlen ah FCC ah saya siauh thei an ti ci i, sia ka rak siauh tikah evangelist dinhmun in in cohlang i tu ah FCC ah evangelist in i Pathian hnaṭuan rero lai ka rak si. February thla sin a lut thawkmi ka si timi te tla i keimah le keimah khal mikset aw ka duh. Cule kei cu Kawlram ah cun hi Rangbawi te i pastor ka rak si i, hitiin keimah malte vun sim bet sehla cu kum 2006 ah i BTh buai Siaci Sen Hmung tlawng ihsin, DTS ihsin i BTh ka rak lak i, cu ṭheh hnu ah kanmah kan khua Parte ah, Parte BCC ah kum 3 Pathian hna ka ṭuan i, cumi ṭheh hnu ah Bangalore lamah master ka rak kai i, in Bangalore ihsin MTh tiang ṭheh in cutin ka run tlung i, kum 2013 ah cutin pastor Pathian hna ṭuan ka sunzom sal i, ṭat u ah Chawngkhua ah kum 6 tiin ka rak um i, Chawngkhua ṭheh ah le Panchawng a kum thumnak ka rak si i, Pathian hnaṭuan rero lai ka rak si i, cule hinah hmun ka rat khal hi Malaysia rat ding khal ka thinlung a um dah lo. Rualpi pawl in Malaysia lam tlawng men ti khal le, tiin ka thinlung ah um khal um dah lo. Asinain Chawngkhua ihsin thokin ral ka tlan rero, a thoknak ihsin ral ka tlan ka bang tuk. Cule le Panchawng kan cia i, le Panchawng cu kan zia ding tiin kan rak ti i, asinain kum khat cu kan mi ta suh nuam tein kan rak um thei. A kum hnihnak cun letnetci in kap lala thlang i, a ngaihnak khul um lo i ka bang tuk thlang i, netabiknak ah ziang khal ti ngaihnak ka thinlung ah Malaysia feh ding ti kha a rak um i, cucun nufa pawl ka ron i a hmaisa cun in let khan lo. Asian ka umdan ka bang tuk so khaw ka ti, ka rak ti i, cun ka awng min cu ṭheh hnu ah i ka sungkhat pawl ka sim i, in siang lo, asian ka dinhmun pawl ka vun sim tikah si ko, na bang tuk in ti i, cutin Malaysia i vun fehmi ka rak si timi te tla i keimah thuanthu te tla sim ka duhmi si i, tu ah cun FCC ah evangelist dinhmun in i ka rak um rero timi te tla i keimah thuanthu tla malte a mikset awknak ka run nei duh a si. I kei hi tu cu i Cheras Maluri ah ka rak um rero lai timi te tla i sim ka duhmi si. Sile tuizan caan kan zate i ruat tlang ding Pathian ṭongkam ka hrilmi kan run siar tlang thlang ding i Sam nambat 18 sung i ta kha si ding. I Sam 5 le 26nak kha i kan run siar ding i, Sam nambat 18 siarnak 25 le 26nak ka run siar ding. I kan run siar ding i run ngai uh. Maw Bawipa, rintlakmi hnenah rintlak in na lang i, mawh nei lomi hnenah mawh nei lo in na lang. Mi thianghlim hnenah mi thianghlim in na lang. Sikhalsehla mi khermei hrangah cun na khermei ve a si. Tuizan ih kan ruat tlang dingmi a si. Ziang si kan hmu thei? Rintlakmi hnenah Pathian cu rintlak in a lang. Mawh nei lomi pawl hnenah mawh nei lo Pathian a lang. Mi thianghlim pawl hnenah thianghlim Pathian a lang. Asinain mi khermei, khatlam kan sim sile cu, mi hrokhrawl, mi ṭhalo pawl hnenah cun ti kherkher in Pathian in an nunnak ah a lang ve timi te kha tuizan caan ah thazaang kan lak tlangmi a rak si ih, hitin tuizan kan Baibal kan simmi le cu, na nundan vekin Pathian in a lang ve ding timi te kha thazaang kan lak tlang dingmi a rak si. Ih tuah cun hla pakhat te ih ka run sak ve hrih ta ding. Bawipa cu kan beunak le kan thazaang a si. Harsat caan ah a cat lo ih in bawmtu, leilung cu hnin in tipi thuanthum sungah tlangsang pawl cim ṭheh hmanah kan ṭih lo ding. Ziangtik hmanah a siat lo dingmi khuapi a um. Cuih khuapi cu Pathian umnak innpi a si. Kan tuanlennak tla lungawinak si ding, mithianghlim Zion falennak ram. Bawipa thu a simi mi tinkim le uktu pawl hmuah in an thlaphan lai ah Jakob Pathian neitu ih hrang ṭih ding a um ve lo. Cumi Bawipa kan ih himnak a si. Ziangtik hmanah a siat lo dingmi khuapi a um. Cuih khuapi cu Pathian umnak innpi a si. Kan tuanlennak tla lungawinak si ding, mithianghlim Zion falennak ram. Bawipa ih nasat zia hi tifinriat hmuah le hmun tinkim in tilet tho in a hukter. Ra zoh ve hman uh, kan umnak leilungpi hi a thu thawn siatsuah dingin a rei hlanah. Ziangtik hmanah a siat lo dingmi khuapi a um. Cuih khuapi cu Pathian umnak innpi a si. Kan tuanlennak tla lungawinak si ding, mithianghlim Zion falennak ram. Ziangtik hmanah a siat lo dingmi khuapi a um. Cuih khuapi cu Pathian umnak innpi a si. Kan tuanlennak tla lungawinak si ding, mithianghlim Zion falennak ram. sunlawinak co hram seh. Sile, Pathian thu ah kan run lut tlang thlang ding ih, Pathian cu mi rinum pawl hnenah, oh, lungawi. Rinum in a lang ih mawh nei lo pawl hnenah mawh nei lo in a lang. Khatlam cu na rinum lo le Pathian khal a rinum ve lo ding. Na ṭul na sam zet caan khalah Pathian cu a phoh pian ve ding ka ti mai ding maw? Kan zate kan theih theinak dingah cun na sam zet thlang ayo na ti lai caan khalah Pathian a um lo vek na hnenah a lang ding. Nitin na mawh a si le cu Pathian khal na nunnak ah mawh nei vekin a lang ding si mai. Asinain na rinum a si le cu na harsat na vansan lai caan khalah kan Pathian mi rinum Pathian sinak a phuang lang aw ding. Aw, Pathian ka biak ngah hi, Pathian nei hi a va sunglawi ve na ti ve ding. Cu Baibal sungih kan zohmi, kan zoh dingmi cu zo si le cu Abraham nun kha tuizan ah kan zoh dingmi si. Abraham khal hi dingfel lonak tampi khal a rak nei nain a rinumnak tampi a um. A rinum vekin Pathian khal in a thutiam parah a rinum ve. Fapa ka lo pe ding a ti, cuimi fapa ka lo pe ding a ti ah Abraham hi kum 75 a ti zo. Kum ziangzat ah Pathian fapa a pek kan ti le, kum 100 a kim ah Pathian fapa a pek. Kum 25 sung a hngak Abraham in. Kannih mitu thuthan ah ti in than zo. Kan no cia ih in hngak lo ih kan ngol bet lai. Kanmah tlailam cu kan thei lo ih in hngak lotu pawl hnenah kan riahsiat bet lai. Khavek cu kan cang deuh lo si. Abraham cu kum 25 a hngak nain Pathian hmaiah Pathian a vui hram lo. Bawipa, na rei tuk a ti lo. Kannih sehla cu kan dungkum i sim zo nain tu tiang a kim hrih lo kan ti ding ih, he bangin kan ti ding ih ti. Bangin kan ti ding ih kin mai hiamhiam bawn tu hang. Bangin titu le zu khai ding dek tu hang. Kuanpawng ei cawm hnu khai ei sal tu hang. He. Bangin khawm khai hiam hlah hang. He. Abraham cu kan zoh a si le kum 25 a hngak nain Pathian ah a vui hram lo. Fapa ka lo pe ding a timi kha a pe lo li lo khalle a fehnak tinkim ah rinum in ke a kar. A netnak ah Pathian khal in rinum Pathian a sinak a phuang lang aw ve. Miphun tumpi ka lo tuah ding a ti. Tuihni ah leilung tlunah bik timi 100 sungah a hrek cu Israel pawl an si ti si. Bik, leilung tlun in bik, milian bik, mifim bik timi kha 100 sungah Israel miphun pawl in 50 anmah ih ta a si an ti. A kawh lai ah Abraham hi zianghman a si lo, fate hman a rak nei lo nain tuihni ah Judah miphun, Israel miphun pawl an thlennak tinkim ah Pathian mal a sawm bik a rak ti ih, tuihni ah miphun tumpi in Pathian a tuah. Ziang ruangah kan ti si le cu, Abraham a rinumnak tampi um si, tuah kan zoh vivo lai ding. Rinum lo kan zoh si le, Samuel uk khatnak kan zoh si le cu, Eli kan hmu. Pathian in Eli kha, "Nangmah siseh, na tesinfa pawl hi kumkhua in ka puithiam nan si ding," a ti. Asinain Eli in Pathian ah a rinum lo, a fale khal a rinum lo. Cutikah ziangtin a um? Pathian in kha Samuel uk khatnak bung 2 30nak lam kan siar si le, "I sunloihtu sawn cu ka sunloih sawn thlang ding," a ti. Khatlam kan sim sile cu, Eli, nangmah kha ka puithiam ṭuan dingin ka lo hril, ka lo khanh ko nain cutin a si nawn lo ding tu cu, i sunloihtu sawn kha ka sunloih ve pei ih, i hmuhsuamtu cu ka hmuhsuam ve ding a ti ih, a Eli fa ihsin puithiam sinak cu a reh ih, miphun dang a simi Samuel sawn kha Pathian a cun cawisang. A rinum lo tikah Pathian khal a rinum ve lo. Tuihni ah nitin na nunnak kha nung huah hi men ding kan si lo timi kha thazaang lo pek ka duh. Pathian in kan nunnak in zoh rero, in zoh rero. Cuih na nundan zir in Pathian a phuang lang aw ve ding timi kha ruat tlang ding ka duhmi a si. Kan kaa khal ihsin a pawtmi pawl hmuah kha pawtter hluahhlo men ding kan si lo. Ṭong ding awm le ṭong lo ding awm khal ralring ding kan si. Tuizan caan ah Abraham cu a rak rinum tikah rinum Pathian a sinak a phuang lang aw ve. Ziangmi a rinum timi kan run zoh pei. I kanmah za kan si pam dum ten kan vet ding. Abraham ziangmi a rinum timi kan run zoh tlang ding. A pakhatnak, mah ta lo thilri parah mi rinum a si Abraham hi. Amah ih ta lo thilri parah mi rinum timi kha a thukhatnak kan zir dingmi a si. Semtirnak bung 14 ah kan hmu thei. Semtirnak bung 14 ah kan zoh asile ziangmi thu kan hmu ding tile cu, Sodom le Gomorrah kha a dang siangpahrang pawl komkhawm in an do tikah a neh. Sodom le Gomorrah ah Abraham ih tupa Lot a rak um. Lot khal ral ih kaih a tong, a neih le siah hmuahhmuah khal a long ṭheh ti kha theih tikah Abraham kha um men thei nawn lo. Amah thawn minung 600 le ti lai kha cuih Sodom le Gomorrah dotu, ralkaihtu pawl kha an dawi, an va do. Pathian nehnak a pek ih ralkaihmi pawl hmuahhmuah khal a zaten a run sal thluh, cule an thilri pawl hmuahhmuah khal Abraham in a longsak sal thluh. Cutikah Sodom siangpahrang a lungawi tuk ih, ziangtin rak ti, 22nak ka run siar ding, 21nak ka run siar ding, i run ngai uh. Cule Sodom siangpahrang in Abraham hnenah, "Na lakmi thil hmuahhmuah cu nangmah in co aw. Cuih ral ih na kaihmi na lak ngah hmuahhmuah cu nangmah in co aw. Asinain minung pawl cu keimah i pe sal hram aw," tiah a dil. Cokhuan a pek pante ti. Nangmah ih na nehmi si, kan cu kan sung zo. Nangmah ih na nehmi si, na lakmi hmuahhmuah kha nangmah nei thluh aw. Amah belte minung te lawng keimah i pe aw, a ti. Nang le kei sisehla cu ziangti kan um pei thei hlah ti. Abraham ziang rak sawn, 22nak kan run siar ding. Asinain Abraham in, "Van le leilung tuahtu cungnung bik Pathian Bawipa ih hmin ah ban phar in thu ka kam aw. 23, na ta a simi hmuahhmuah pathlum le kedam hri ih thokin ziang thil hman ka la lo ding." Edom siangpahrang pa in ṭayawin in lak khuan a pe ko nain Abraham in amah ih ta lo cu a la paih lo. Co khal a tum lo. Mi rinum a si. Curuangah Abraham a liantertu cu keimah ka si, na ti thei dah lo ding. Abraham in Sodom siangpahrang in lak khuan a pe ko nain kedam hri ihsin thokin maw, pat hri tiang pakhat khal ka la lo ding a ti. Abraham hi mah thilri lo par ih mi rinum a si. Cule pakhat kan run zoh hrih ta ding ih, a nupi Sarah a thi, Semtirnak bung 23nak ah kan zoh asile, a nupi Sarah phumnak ding thlanhmual a ṭul thlang, a tawi zawng kan sim ding. A khuapi pawl in, "Phum aw, na duhnak hmun ah phum aw," a ti. Asin Abraham in i leiter uh a ti. Cuih a khuapi pawl in lei a ṭul lo, phum aw, nang cu na duhduhnak ah phum aw a ti. Asian Abraham in cuti maimai a duh lo, i leiter uh a ti ih ziangzat in a lei ti le ngun sekel 400 in a lei, a nupi phumnak ding hrangah. Thil hi a lakin ngah a tum lo. Amai ta lo hi a lakin neih tum lotu pa a rak si. Cucu Pathian duh zawng a si. Pathian lungawi zawng a si. Curuangah cumi mitu kan sim zo, Sodom siangpahrang pa ih na duhmi hmuahhmuah lak aw a ti ih la lo ten a um tikah zo in a zoh ringring ti le cu Pathian a zoh ringring pante. Pathian a lungawi ih 15 ah cuih zan rori ah ziangtin Pathian Abraham a biak ti le cu, cuih hnu ah Abraham hnenah Bawipa a lang, Pathian a lang cih hngal. Abraham, na thinphang hlah, keimah cu a lo humtu phaw ka si, na hnen ih ka laksawng cu a uak zet ding, tiah a ti. Abraham, phang hlah, keimah hi na ro ka si. Nangmah ih hrangah ka laksawng cu cuih Sodom te hnen ih pekmi hnak menmen thawn tahṭhim ding a si lo, a uak zet lai ding a ti cu. Tuizan caan ah thazaang lak tlang ka duhmi le kan nunnak, kan fehnak tinkim ah kan ralrin dingmi ka duhmi cu ziang si le cu, mah thilri lo parah rin um uh sih timi kha thazaang lo pek ka duh. Khatlam kan sim si le cu, mah kuang lo nor tum hlah uh sih. Pathian in nang himi ei aw a timi kha diriam ten ei mai aw. Mi ṭaang ih an ei dingmi kha ei tum hlah aw. Cuti tein na um thei asile, na dawmi hnak ih uak zet ih thluasuah lo pe sal theitu kan Pathian a si. Baibal kan run siar ta ding. Baibal kan siar dingmi cu Saam 37:16nak. Zaangfahten ka dungsin ra cawng hram uh, kan siar tlang ding. Saam 37:16nak in ra cawng uh, mi ṭhalo pawl ih neihmi thil tampi liangluang hnakin mi ṭha pawl ih neihmi thil malte man a nei sawn. Baibal in cun ti, mi ṭhalo pawl in thil tampi an nei hnakin mi ṭha pawl ih thil malte an nei hi man a nei sawn ti si. Tuihni ah ṭhat lonak zawn in len na tum pang maw? Pathian a duh lo. Ṭaya lo in len na tum pang maw? Pathian a duh lo. Abraham vekin rin um awla a caan a kim tikah Pathian a lo thei tuk. Pakhat kan run siar ta hrih ding. Thufim 16:8 ah in ra cawng sal uh. Fel lonak thawn paisa tampi neih hnakin fel tein hlawh ih paisa malte neih hi a ṭha deuh. Oh, fel lonak thawn paisa tampi neih hnakin fel te ih hlawh ih paisa malte neih hi a ṭha deuh. Na kuang lor nor tum hlah. Na covo lo khal co tum ciammam hlah. Abraham khal mah thilri lo parah a rin um khawh, a let tampi in Pathian thluasuah a pe sal a si. Thazaang lo pek ka duh. Tuihni ah na covo lo kha co tum ciammam hlah aw. Pathian ṭihzah aw. Dingfel tein nung aw. Na ruah ban lo tiangin Pathian mal a lo sawm leh ding. Tuah Kalemyo ah um ka ute, Var ah an um lai ah ukkatha a rak si ih, Falam ih ralkap bawi bik in kei cu ziangti sum an ko ṭheu ka thei lo. Ukkatha a si ka rak thei ṭheu ih, a zaangfah ih, na kiangkap a rang na hlang thei zat kha hlang awla Ṭio ah veikhat sumdawng aw ti, veihnih si lo veikhat a ti. Lethmat ka lo pe ding. Cucu ka lo bawm thei sun si ti. Nang rang 10 hrawng sopi sehla cu ralbawi ti hmat piuhmi cu ziangzat lai so phur thei thlang ding ti. A sian a paih lo. Hi vek thil ṭha lo tuah cu mi that thawn ka bang, ka paih lo a ti, a tuah lo. a thla hnih thla thum hnuah cuih Falam ralbawipa in a tuah maw tuah lo ti kha a sitsi sal ih a tuah cuang lo. Falam ralbawipa in ziang rak ti, "Na va aa ve," a ti tiang a ti. Cucu keimah hman i sim tikah, hi vek Baibal tampi kan sim, kan lihla man hlan a si. "Na va aa ve hi, veikhat tuah law keimah hman ka ṭhahnem ding si," ti tiang hman ka ruat. Asinan ni cun a duh lo. A farah ko. Asinain a caan a kim tikah, tu-ah Kalemyo ah rak um ih ti men sehla, inn 1000 le ti man inn sak thei dingin Pathian thlawsuah thotho. Thinphang ṭul lo, thup rero ṭul lo, lungawi zetin Kalemyo ah inn ting 1000 le ti man a sak thei. A hmun le Chensiu pawl thawn kan ṭuat le si cu 1500 le 2000 kiangkap inn a sak thei thotho. Tuihni ah fel lonak thawn paisa lian tum hlah. Ni khatkhat ah sizung ah maw na pe leh thluh ṭul lai ding. Abraham cun a maih ta lo, a rinum tikah Pathian mal a sawm. Cule malte kan run zoh hrih ta ding. Hinah hmunah Elisa le Gehazi kan run zoh ta ding. Naaman kha Elisa hnenah a rak feh ih a tawi zawng kan sim ding, a dam. A pharnat a dam. Naaman kha lungawi tuk ih a kenmi hnipuan pawl, sui pawl, tangka pawl, Elisa, na duh zat la ko. A lungawi pan te ti, nang phar rori dam cu. Pahmaimi nei lo, na duh zat la ko a ti. Elisa in ka la lo ding a ti. Cucu a hnen um Gehazi in a pahmai cu keimah ka si ve ding. Hi ka pu khal hi a va aa ve. A va aa ve ti ding. Hi hinah kan dung khal a Sia Hrang Lung a ra. Anih khal khi veikhat cu ka sim. Khual kan tlawng tlang ṭheu ih khawm ṭheh tikah sia pawl ziang nan in ding in ti. Kan i khawm ṭheh hnu ziang khal kan in dah lo ti si cu maw? Cu kan i coffee in duh zet pawl amah ih ruangah kan in ngah dah nawn lo cu. Kan i cu maw? Rawl kan ei ṭhu hnu ziang khal kan ei paih nawn lo. An ti, aw si maw? An ti, an tlung thluh ṭheu cu. Kan i cu coffee cak in kan rak um. Veikhat cu ka sim, Sia Lung, cutin si lo. Nangmah na duh lo, kanmah tla kan duh thei a si ngai, an ti cu maw? Cutikah ziang nan duh ti, ai, coffee kan in i ti cu ṭheh hnu cun coffee tla kan rak in ngah. Hi Elisa khal hi lumhui cu thei lo deuh si. Ziang khal ka la lo ding a ti. Hnen um pa hrangah malte tal khal pek khal pek tel lo. Cu a kirter thluh ih cu Gehazi cun a pahmai tuk ih hlat nawn a thlen tikah a va dawi sal ih, "He," a ti sal ih, Naaman in, "Ziang so thupoi um maw?" ti a tawi zawng kan sim thlang ding. Hi ka pu in mikhual a rak nei ih mikhual ṭhen dingah thil i va dilter sal. Na duh zat la ko, a ṭhen. Amah cun thei lo ding vek tein a tlung. Inn a thlen tikah Elisa in ziang rak ti, "Ei, khui na feh?" "Khui hman ka feh lo," a ti cu maw? "Ei, rangpar ihsin a ṭum tikah ka thlarau khal a tel ve, khui na feh ka thei ko," a ti cu. Ziang a rak ti? Elisa in, "Ka biakmi a nungmi Pathian hmin sal in ka lo sim." Hinah hmunah Siangpahrang uk hnihnak bung 5 cang 27nak, "Naaman ih nat in a lo kai ding ih," a ti. "Naaman ih nat in a lo kai ding ih, nangmah le na tesinfa pawl cu cuih natnak ah a kumkhua in nan nei ta ding." Amah lawng a si lo. Nangmah le na tesinfa cuih Naaman natnak a phar nat kha kumkhua nan nei ta ding ti a si. Gehazi cu leng a suak ih cuih nat cu a tuar ngaingai, a vun cu vur bangin a rang ṭheh. A maih kuang lo a nor. Tuihni ah na kiangah ei ding cokhuan a um ko nain na covo a si lo le pamhmai hlah. Na tlaksiatnak sawn a si thei. Na zatlaknak sawn a si thei. Sinan na covo lo kha na pamhmai zet nan hahiau cingten na lan thei asile na hmai ah cu hnakih ṭha sawn Pathian thil a lo retsak timi kha na thei ding ka lo duhsak a si. Pamhmai lah cui ih na pamhmai mi hnakih ṭha sawn tam sawn Pathian a lo retsak. Asinan cui na kiang na covo lo kha co na tum, ei na tum kherkher asile cucu a tawk. Cumi na ei ah na hmai zianghman um nawn lo, bak ah ziang si camsiatnak a lo hngak timi kha tuizan ah kan thei tlang ding ka duhmi si. Abraham cun amah ih thilri lo parah a rin um. Ih malte kan run sim hrih ding ih, kawhhran sung khalah ti tangka kan kil a si khalle khi a hmang ngah kherkher khi kan tum lo pei. A hmang ngah lo tu hi kan thlawsuah sawn. Mi hrekkhat cu ziang si, kawhhran sungah kawhhran tangka hmang ngah rori kha an tum cu, hmang ngah thei dingin lamzin tla an tuah, an hmang ngah, asinan cumi pawl hrangah cun a vansiat thlak an si. Cucu a thukhatnak ah Abraham Pathian in a rinumnak a langternak cu Abraham khan a rinum ruangah a si. Ziangmi a rinum kan ti sile cu amah ih thilri lo parah a rinum. Nang khal Pathian ih a lo pek lomi lak tum hlah, nei tum hlah. Pathian ih a lo pekmi kha lungawi tein cohlang aw, nunpi aw, Pathian na parah lungawi ding timi kha a thukhatnak ah thazaang lo pek ka duh si. A thunihnak kan run feh ding. Ziangmi ah Abraham a rinum kan ti sile cu Pathian thupek thlunnak ah Abraham hi mi rinum a si. Pathian thupek thlunnak ah Abraham hi a rinum. Ih vun ruat uhla, Abraham hi kum 80 le kum 10, hinah hi kum 99 a ti zo. Kum 99 a kim tikah ziang a ter, ziang a fial te Pathian in vun zim tan aw ti si cu. A kaih lo dan ding cu pacangpi pakhat vun zim tan ding ti. Hinah hmun ka thlen ka feh zikah ka na ciammam cu doctor nu si bet lai. Ka zaten check up tuah ding kha si. Ka bawngbi pawl dai phoihsak lu. Machine ne no, machine ne no an ti. Ka na tute bam, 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 am phi ba wu siam a ye ka ti. A nom lo dan cu. Cumi hman kei ka na si khawh. Ani cu na lo rori mipa vun zim tan ding cu ruat uhla. Asinain Pathian a el lo so khaw. Semtirnak 17 malte kan run siar ta ding. Semtirnak 17 pakuanak ah ziang si kan hmu, in rak ngai uh. Cuih hnuah Pathian in Abraham hnenah, "Nangmah khal in ka thukam cu na fekter pei ih na thlun pei. Na tesinfa pawl khal in san khat hnu san khat an thlun ringring pei." Cang 10nak, "Nangmah le na tesinfa pawl in ka thukam nan fekternak dingah mipa hmuahhmuah in serh nan tan thluh pei." Allah. Mipa hmuahhmuah in serh nan tan thluh pei. Abraham in, "Aw, si ko Bawipa, hmaikum ah maw?" a ti lo. "Bawipa, hmaizarh ah ka tan ding aw," a ti lo. Cang 23, 24 kan zoh si ziang si kan hmu. A cuih sun rori ah a ti cu maw? A cuih sun rori ah. Pathian ih a sim ta vekin Abraham cun a fapa Ishmael le a sal hmuahhmuah, innsuak sal siseh, a lengmi sal siseh, a innsung ih ummi mipa pohpoh an serh a tan ṭheh hai. Allah, Pathian thupek a thlun dan ih vun ruat uh. Pathian thu a theihmi kha, "Aw, Bawipa, mi tu kan sim zo, hmaikum ah siseh aw, ka man hrih lo," a ti lo. Hi vek ah cun hi vek ka sim le ziang si ka mang, kan khua pawl ka mang. Pakhat pa lumbang ah sikhan a pia ih siamah nun, "Na na tuk sizung to aw," a ti. "Ka man lo," a ti. A tlung thotho. "Siamah, ka man lo tuk sizung to, ka man lo," a ti, a tlung thotho. Abraham cun, "Aw, Bawipa, hi ka hnaṭuan hi a laklawh tuk," a ti khal a ti lo. A theih ve tein a sun rori ah mipa hmuahhmuah vunzim a tansak thluh. Na umnak ihsin vun suak aw, Ur khua ihsin suak aw, a ti. A suak. Ur khua hi khuate men tla nan rak ruat pang pei. I za langin Kalemyo suak tu bai tu ena. Za langin Rangoon suak tu bai e. Ral om in Rangoon zu tu bai e. Asinain khuapi ihsin Rangoon ihsin za lang vun um ding cu a har ding. Abraham khal a umnak hmun hi cu vek si. Ur khua nuam zet si, pasial si, suak aw a ti. Asinain Bawipa hinah a nuam ko sinain thluasuah pe ko men a ti lo. A suak. A thlen dah lonak hmun, a feh dah lonak hmun Abraham cun a pok ko. Curuangah a thlennak tinkim ah Pathian khal rinum Pathian sinak a run lang ve. Mi in tikhur, Abraham pawl cun tikhur an lai tikah Pathian tidai a pe. An tuah, an ṭuanmi ah Pathian mal a sawm. Sum a vulh tik khalah Pathian mal a sawm. Ziang ruangah? Pathian thupek a thlun ruangah a si. Kha, zaangfahte cawng uh, kan run siar tlang pei. Thufim bung 1 cang 33nak kha ka dung ihsin ra cawng uh. Asinain ka thu a ngaitu pawl cu an him ding ih ṭihphannak zianghman an nei lo ding. Cucu Pathian ṭongkam si. Ka thu a ngaitu pawl cu an him ding. Ṭihphannak zianghman an nei lo ding. Kha Bible sungah zo si him sut awk sehla cu tampi kan thei ding. Daniel chintit thawng sungah a thlak. Nebuchadnezzar a duhdaw zet, zing a thawh ve ten. Tu vek sehla phone hman a zoh hrih lo ding. I kan zing kan thawh ve ten khui lam i, ei, hnaṭuan nei vekin thla hman cam hlan hlan a ti phone kan zoh si lo maw? A ngaingai cu phone na tham hlanah Pathian kha biak hmaisa ding kan si nain cu. Nunpi aw, himi te tla tuzan thazaang lo pek ka duh. Phone na tham hlanah Bawipa ka lungawi. Tuizing tluangten i thoter sal. Sun ni hlawh ka tuah ka ṭuannak i umpi tawt in thlacam lo, mit 5 te lawng si, mit 5 te hrawng. Thlacam aw, cu ṭheh hnuah na phone tham aw, cuih ni cu danglam takin Pathian na rinumnak lang ding so khaw. A kan i cu khui lam i sipuai tuah vekin phone kan zoh lo li ziang hman le si lo. Nebuchadnezzar khal sim men sehla, Daniel a sertunak kha zing a thawh ve te a phone hman tham hrih lo ding. Daniel umnak hmun chintit thawng sungah a feh pan te. Ayo, Daniel e, a ti nain, tang ihsin, ka Bawipa, a ti cu maw? Ayo, Nebuchadnezzar ziang tluk lungawi pei. Chintit pawl thinlung thlengsak thluhtu kan Pathian a si. Thufim 21 sungah siangpahrang pawl thinlung cu Pathian kut sungah a um i a duhdun a merh ti kha si. Chintit pawl misa ei a si nain, misa ei duh lo i thinlung neitertu kan Pathian. Pathian thupek a thlun ruangah chintit thawnginn sungah thleng ko nain Daniel a him. Rualfa thum, Sadrak, Mesak, Abednego pawl thi seh tiah meisa kha liau hluah lo in an um, an paih. Maw, anmah cuih mei sung i hlontu pawl kha satuk an thi thluh. Asinain Sadrak, Mesak, Abednego pawl malte rim, a rim hman ti, hmul rim hman pakhat hman a kang lo. Pathian a humhim thei. Abraham khal Pathian thupek a taktak rori in a thlun ruangah a thlennak tinkim ah Pathian in Abraham ṭaun a la a si. Kannih cu thlun dok, thlun dok lo. Bible sungah a sa le sa lawlaw aw, a dai le dai lawlaw aw i ti ti. Kannih cu dai le dai lo, sa le sa lo. Tuizan caan ah kan Khristian sinak hi maw, khatlam tu lai vek kan sim sile cu thluasuah khurpi kiangah kan um nain so khaw. Kanmah Pathian thupek kan thlun ngaingai lo tikah kan biakmi kan Pathian cu a lian zet nain a biatu pawl kan farahnak si. Tuihni ah sa lawlaw aw. Sawn. Minung hnakin Pathian a hmaisong sawn. Kha veikhat kan run siar hi ta pei. Samuel ukhuannak 15:22 ra cawng sal ka tung ihsin, tuu a ṭha bikmi thawn a hnenih raithawi hnakin amah ih thuthlun cu a ṭha sawn a si. Tuu a ṭha bikmi thawn a hnenih raithawinak hnakin amah ih thuthlun a ṭha sawn. Pakhat pa mi nan sim, an sawm ih, "Nan i tla khawm hmen uh tuizan cu," an ti. Ziang si sim, "Nan i khawm rero hna, kan i khawm dah lo, kanmah kan thupi sawn," a ti. Ziang ruangah tile annih kha tangka an nei ih Christmas an do ringring cu. "Nannih cu nan khawm ringring nan puai tla nan do dah lo, kan cu kan khawm lo, nan Christmas tla kan do si," ti amah le amah uang aw cu. Cuvek Pathian duh lo. Ṭhenhra ṭhenkhat tampi na pek thei ruangah hi kawhhran sung khalah thunei ciammam tum hlah. Pathian in tanglampi a lo thlak ding. Kan i cun hi pastor hi kum ziangzat hrawng maw ka rak ṭuan ngah? Kum 10 tla lai ka rak ṭuan. An farah lai ahcun, "Ei, siapa, nangmah thu, nangmah thu, remti dan, nangmah thu." Fapa phun 10 ong le, "Catu i lungkhim deuh hlah." Malte cu a khauh thlang. Inn ṭha sak thei bet cun i daih lo. Mawṭaw lei thei bet cun a thu lo cun a ngaihnak um nawn lo. Tuihni ah kawhhran sungah na pek thei, na ṭang thei ruangah kawhhran khal uk tum hlah. Pathian in uk ringring seh. Pathian uknak hnuai ah tlangleng aw, cucu kan thluasuah donnak si. Tuu thau thau pek hnakin a thuthlun Pathian a duh sawn. Kawhhran sungah na pek thei le Pathian na lungawi thu sim aw, Bawipa. Aw, ṭhenhra ṭhenkhat tui kar sa hi zat ka lo pe thei. Ka lungawi, Bawipa, nangmah ruangah lungawi thu sim aw. Halnak ding, puarthaunak ding. Hi kawhhran uknak ding, kan thuthui kan merhnak ding hrangah a si lo. Pathian na lungawi thu sim aw. Hi kawhhran ah hruaitu maw, a phunphun maw na ṭuan? Bawipa, ka lungawi ti sawn aw. Tuu thau thau pek hnakin a thuthlun a duh sawn a ti. Kan chawngkhua kan nei ve. Nan zate nan thei ko, Miuku pa te. Miuku pa tu zan tu khawm hla sim. I khawm caan biakinn ah khia mi chawng hlu bia ling. Cu lai ah mi chawng paruk he mi sat lai an hlu cu. Mi chawng paruk si maw in hlu ta, man lak lo in. Mi chawng hmu le si Miuku pa khawm ti tu ngaw ni. Mi chawng ni hmu le ko Miuku pa khawm i tin ruat tu i. Tuihni ah thil kan tuah theimi hi kan diriam zet a rak ruat thei men thei. Asinan Pathian cun a thuthlun a duh sawn timi kan thei tlang pei uh. Ti. Mi vekin Christmas na do thei lo tla si men thei. Asinan thanau hlah, kawhhran sungah na ti thei zawk tawn, na ti thei zawn mi te kha tuah awla Bawipa na par a lungawi. Mi vekin thil tum pipi na tuah thei lo khalle, ai, kei tu he bang men ma hang tu tin to men ma lai, kei tu a kon zawn niu an per tu ing, tin ruat tu lai. Cumi zawn ciah hna ṭuan awla Pathian kutcak na hmu thotho ding. Tumpi ṭuan theitu pawl khal in hngalnak si lo, aw, tiin kan ṭuan sinsin pei. Abraham Pathian thupek a thlunnak ah a rak rinum tikah a fehnak tinkim ah kan Pathian a rinum ve timi kha tuizan a thunihnak ah thazaang lak tlang ka duhmi a si. Zalang pan kin Pathian he voi lo na maw ti bangin ti. Hi zalang pawl cu san thei ding, zo sa ṭongtu, kin Pathian he voi lo na maw ti. A si ngai, kan Pathian cu aa ve lo cu. A thuthluntu pawl le thuthlun lotu pawl cu bangran in zoh lo. Pathian thu na thlun, na thlun lo, Pathian lo zoh rero. A aa lo, voi lo na kho kin Pathian he. Tuihni ah Mi in an thlun rero. A poi lo na ti um na san le le cu maw? Tu hnu kum 5 kum 10 ah mi dung ah na tang ding. Tu hinah hmun ah tu Rangbawi te unau zat tla hi hinah hmun ah hruaitu an si, ka lungawi zet. Hihi kan zuam sinsin ding, Pathian thupek kan thlun sinsin ding ti kan ṭhansonak a si. Cu a thunihnak thazaang ka pekmi cu Abraham ziangmi ah a rinum kan ti si le cu Pathian thupek thlunnak ah a rinum timi kha kan thinlung ah kan ret ding. A thuthumnak, ziangmi parah Abraham a rinum kan ti le cu mikhual parah a rinum, mikhual. A tawi zong kan sim thlang ding. Semtirnak bung 18 cang 1nak kan zoh si le ziang si kan hmu. Vancungmi pathum a ra. Zo ti tla thei lo. Asinain an poksal tum tikah ziang rak ti Abraham in, "Zaangfah tein ka bawipa le pawl, ziangmi te tal ei lo cun tlung hlah u," a ti cu. "Ziangmi te tal ei lo cun tlung hlah u," a ti i a nupi Sarah a simi kha tu hmanah a sah thaw laifang that sak aw a ti cu maw? A thaw thei bik, a mawi thei bik, mikhual pawl hrangah rawl a tuahsak, mikhual duhdawtu a si. Kum 2000 kum ah ka phunhrawn kum December thla ah Mizoram ka kai i hi hmun pakhat kan thleng, khua thim zo, kanmah fang kan keng, tangka kan keng, ziangtinkim kan keng, beel lawng kan hmangsak ding, riahnak kan hawl in siang lo. In siang lo. Cuvek cu ziangtin Pathian lungawi thei pei? Anmah in rawl in pek ding so, kanmah fang kan keng, kanmah kan suang lai ding, riah man 50 cu lai kan pe lai ding. Cumi hman in siang lo cu. Kha, zaangfah tein ra cawng hram uh. Hebru bung 13 cang 2nak kan run siar tlang pei. Mikhual zohṭhat dingin, oi, sorry. Hebru bung 13 cang 2nak hinah sung ta kha ka run siar ta ding i, Hebru bung 13 cang 2nak kha in ra cawng sal uh. Nan inn ah mikhual tlunter uhla duhdaw uh. Cubangtuk a tuahtu pawl cu an thei lo in an inn ah vancungmi an tlungter ṭheu. Baibal ka siar hlanah mikhual tlungter uhla a cang le vancungmi nan mikhual so kho timi an phuahcop hmang ka rak ti. Baibal ka siar tikah Baibal sung rak um cu. Nan inn ah mikhual tlungter uh, nan theih lo sungah vancungmi tla nan ehkhan rero si ti cu maw? Mikhual hi a cang thei tawkin hrial hlah uh sih. Kei ka lungawi zetmi cu ka nupi hi mikhual a duhdawt thei zet i ka lungawi zet. Chawngkhua kan um lai khal mikhual kan zohnak ah leibak kan nei. Asinain an tlun hnuah Pathian a let tampi in in thluasuah sal. Cule ṭat u kan um lai asile mikhual kan nei ding le Pathian thluasuah in pe. Mi hnen in ting 1 maw, ting 2 maw, ting 3 maw kan ngah. A hmaikar ah mikhual kan nei. Ka nupi in veikhat cu a ṭong. Hei, tangka kan ngah tinten mikhual kan nei ringring. A sian zia si thazaang ka pek sal. A si lo, mikhual kan neih ding ruangah Pathian tangka in pe cia si cu ka ti. A cang le an tlun hnuah Pathian in sam sal. A cang le an thlen hlanah anmah cawmnak nih Pathian in pe. Tuihni ah mikhual hi duhdawt uh kan thluasuah donnak si. Abraham khal mikhual a duhdawt, rawl a cawm, a eiter, pumpuar ten a rak tlung ruangah ziang si, cuih thuthang ṭha rak thei cu maw? Kha hmaikum tu vek cam cu ah fate nan nei ding. Thusia a phurh lo cu thuṭha a phurh. I tuizan ah i a dang tla um lai nain kan caan a sau tuk zo, 10 kim zik hi zat kan run cawl ding. Mikhual kan duhdawt tlang pei. Mikhual kan hmu si le a tlung pang pei kan ti lo pei. A cang thet aw, kan inn a tlung aw. Pathian in a lo dinpi ding, Pathian a lo cawmpi ding timi kha thazaang lo pek ka duh si. Mikhual inn tlunnak hmun um lo a si le, ra aw, kan inn ah kan tlung aw, a um kan nei tlang ding. Pathian in a lo cawmpi ding, nangmah lawngin a cawm na ṭul lo ding. A let tampi in Pathian lo lehrul sal ding. Cucu tuizan ah thazaang lo pek ka duhmi si. Salm nambat 18nak ah Pathian cu mi rinum pawl hnenah mi rinum in a lang. Mawh nei lo pawl hnenah mawh nei lo in a lang. Asinain mi khermei pawl hnenah cun mi khermei in a lang ve, a ti a si. Curuangah nitin kan nunnak ah kanmah khal Pathian hrangah rinum in kan nung tlang pei uh timi te kha thazaang ka lo pek thawi sun si. A ṭha um sun kan zate hrangah Pathian in thluasuah pe cio hram seh. Tampi lungawinak ka nei.